Haino hai lamsogo khajani mare kiching song tei Tripura ni takhuk tei bukhuk songno. Ang o video no norokni bagwi ma tubukha, tamni bagwi hinkhai Bangalore, Karnataka ni kisisa mangpili videos rokno norokno phunuknani bagwi ma tubukha, je ah jagao Priyanka Gandhi borok jebebe samung khaikha, abo hai tei kunu state o phano wngya khuna hinwi ang uansugo. Tamo khe chini Tripura hani Tiprasa rokno ang aswkno sanani muchungo. Norok nukya khuna obo hai mangpili rok kisa nai naidi. Tamo khe Tripura hao kwbangma borok tabukbo BJP, BJP hinwi sorok tongnai rok. 2024 o tei BJP hapang tongglak kendro o, abo norok nichoi kaham khai o video ni bisingo no sidi. Tini 13 tarik norok sai mankha na, 10 tarik o vote paibai kheno 13 tarik o no oro gonona khlai rikha. Tamo khe kebo vote khogwi maliya. Kaham khaino Congress rok kwbangma vote bai no jitikha. Hai khe patta phano maliya nini GDS hindi, BJP hindi borok kunu patta si maliya. Ekdom vote kom kom man baikha, chen bai sukha. Hwnkhe borok obo hai khe tini Congress rok toisa kwtal khaiwi kendro o phainai seat kwbangma baino 2024 o norok naising tongdi. Oboni bisingo ni chini Tripura o je kunu tabuk samung khaina hwnkhe bosor kaisani bisingo no khlai baidi phat phat je BJP khai tongnai rok. Tei kwbangma Tiprasani manthai soktaini bagwi je samung khai mansak khaise khaidi. Hai khe norok nuknai 2024 o khai BJP sorkar tei kendro o tongya, abo nichoi o jagano pura saiman thamaikha. Phainai election Assam sorkar o, Assam o bo kunu BJP tonglakha. Manipur o bo tonglakha. Aboni bagwino tabukbo khasiya chini Tiprasa rok khai tabukbo khabrwnglai tongkho BJP, BJP hinwi. BJP rok kichu khlaiya, sudu walai rimano, danga khlai rimano, amsuk simi si. Thuruksa Hindu hinwi, Manipur o nini ST, SC hinwi, tribal, non tribal hinwi, chini Tripura o wansa Bangali hinwi salsa ya salsa borok walai rinai. Norok chaya karwi nai tongdi. Bangalore ni video, Bangalore o bo pura bulaikha, toklaikha, kwbangma jagano. Aborokno nono ang phunukliya, swkangni video rogo phunukjak. Norok support khaidi, je mansak o video no bisingtwi share khaidi, jahate chini Tiprasa rok nugwi manthu, bujithu, sithu, chini kwbangma Tiprasa rok buji maya. Norok kwbangma kwbangma like khaidi, tei subscribe khaidi, tei share khaidi, o video no share khaidi, je mansak share khai Tiprasa rokno phunuknani chaitokdi. Aswkno hambai.